Bienvenue sur la chaîne qui gratte là où la langue démange, où l'on plonge chaque semaine dans les mystères, les absurdités et les trésors cachés de la langue française. Ici, on explore les expressions qu'on utilise sans même savoir pourquoi, on remonte le fil des mots comme des enquêteurs linguistiques, mais toujours avec humour, une pincée d'impertinence et une bonne dose de mauvaise foi grammaticale quand il le faut. Aujourd'hui, on s'attaque à une expression que tout le monde a déjà dite ou entendue, au moment où le stress est à son comble, le cœur bat à 100 à l'heure, et les mains deviennent moites comme un sandwich SNCF, bonne merde. Oui, parfaitement. En français, pour encourager quelqu'un, on lui souhaite de la merde. Et pas un peu. Une bonne grosse quantité de merde bien fraîche. C'est classe, c'est chic, c'est typiquement français. Mais, d'où ça vient, cette histoire? Qui s'est réveillé un matin en se disant « Tiens, et si au lieu de dire bonne chance, je lui souhaitais du caca ?» Eh bien, accroche-toi, parce que l'origine est plus noble qu'on ne le pense. Enfin, presque. On remonte le temps, Paris, 19e siècle. À l'époque, les gens vont au théâtre, mais pas en trottinette électrique ou en Uber. Non, en calèche, avec des chevaux. Et les chevaux, eh bien, ils font ce que les chevaux font, ils décorent gracieusement les trottoirs. Résultat, devant l'entrée des grands théâtres, plus il y a de crottins, plus il y a eu de calèches. Et plus il y a eu de calèches, plus il y avait de spectateurs à l'intérieur. Donc, si tu jouais ce soir-là, tu espérais sincèrement qu'il y ait beaucoup de merde devant la porte, c'était le signe que la salle serait pleine, que ton spectacle serait un succès, que les rires ou les larmes fuseraient, que le public serait au rendez-vous. Alors entre comédiens, avant de monter sur scène, au lieu de se souhaiter une bonne chance, ce qui, attention, dans le monde du théâtre, porte malheur, on se disait « je te souhaite beaucoup de merde ». C'était à la fois un clin d'œil complice et un gris-gris verbal contre la guigne. Et cette tradition a survécu. Encore aujourd'hui, si tu dis bonne chance à un acteur juste avant qu'il entre en scène, il risque de reculer lentement avec un regard paniqué, comme si tu venais de lui annoncer qu'un chat noir venait de casser un miroir sous une échelle pendant une éclipse. Mais bonne merde, ça passe. Mieux, c'est affectueux. C'est une tape amicale sur l'épaule. Une formule magique un peu crado qui veut dire « je crois en toi, tu vas tout déchirer ». Et puis l'expression a quitté les planches pour envahir la vraie vie. Aujourd'hui, on souhaite bonne merde avant un oral du bac, un entretien d'embauche, un concours, un match de foot, un passage au permis de conduire, et même avant un premier rendez-vous amoureux, on est passé du théâtre à Tinder, mais la merde, elle, reste fidèle, et ce n'est pas si surprenant. Parce que le français adore l'ironie. Dire l'inverse de ce qu'on pense. Utiliser un mot cru pour dire quelque chose de tendre. Et puis franchement, c'est quand même plus marrant de dire « bonne merde » que « je te souhaite le succès dans toutes tes entreprises ». On n'est pas à LinkedIn ici. Petite parenthèse internationale d'ailleurs, on n'est pas les seuls à avoir des expressions farfelues pour souhaiter bonne chance. Les anglophones disent « break a leg », casse-toi une jambe, parce que rien ne motive autant qu'un passage aux urgences. Les Italiens, eux, te lancent un élégant « in bocca al lupo » dans la gueule du loup. Mais nous, on reste les deux pieds dans le fumier et fiers de l'être. Alors maintenant, la prochaine fois qu'on te dira « bonne merde », ne grimace pas. Dis merci. C'est une bénédiction, un vœu sincère, enveloppé dans du papier toilette imaginaire. Et toi, tu la connaissais cette origine? Tu l'utilises souvent? Dis-moi tout en commentaire. Et si tu as d'autres expressions que tu veux qu'on déterre ensemble, balance-les aussi. Qui sait, la prochaine vidéo portera peut-être sur ta suggestion. Et bien sûr, si cette plongée dans le lexique le plus scatologico-sympathique de la langue française t'a plu, abonne-toi, mets un gros pouce bleu et partage cette vidéo à un pote qui a un concours bientôt, histoire de lui offrir ce qu'on fait de mieux en termes de motivation linguistique, une bonne merde bien française. Allez, à bientôt pour un nouveau mot, une nouvelle expression et une nouvelle dose de plaisir linguistique. D'ici là, prends soin de toi et bonne merde.